Ziz! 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 Ne znam zašto ne dolazi. Mislim, znam da je ovdje i sad se sigurno pravi važna. Mislim, želi da je tražim. Pa neću. Mislim, dobro, mogla me je nazvati i reći mi Jura, nemoj danas dolaziti u vrtić jer imam druge planove, a ne ovako. Pravi se nevidljiva. Ziz! Sad se ljutim na Ziz, ali neću prestati. Ziz! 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 Joj, dobro, zašto toliko vičeš? Tu si. Mislim da je gospođica Ziz danas loše volje. Da, jesam. Trebaš možda nešto i to zbog tebe sam loše volje. Zbog mene si loše... Što se sad ljutiš na mene? Pa nisi se ni stigla ljutiti na mene, tek sam došao. Oj, Jura, pišem ovdje neko pismo i ne mogu se skoncentrirati kad stalno tu vrištiš po vrtiću. Pišeš pismo? Da. Kako pismo? Ljubavno pismo? Pa neću ti reći. Daj da vidim. Ne dam. Jura... Ja sam dobra, uredna i pametna i nikad se ne svađam s prijateljima. Joj, pa daj Ziz, pa znaš da to ništa nije istina od svega ovoga, da. Pa baš ti puno hvala. Znaš, ako ne napišem pismo do kraja i ako ne dobijem nagradu, ti si